Guddoo lamaatu waliin tulloome umrii kasii rabbi nu haa kennu waan galataatti waan rabbi kadhatanii manguddoon lamaan tun haadha dhiiraa abbaa dhiiraa ta'anii bira kutanii akaakayyiif abaabayyii warra harkee jechuudha umrii dheertu jara lamaantu wal bira tattaa ibidda gubbaa qullaa kashiifa tattaa wal qaanfachuun hin jiru. Yaa abbaa mu'amma jetteen isiin yaa nama na rabbii jiiti durgaaf akka namaa jirru ka ganda gamaa jirru san wanti teenya tun lamaan akka waliin godhattu numan beeytu niin beeka jeenninis aboo gahii rabbiiti har'aan tana haa walii dhaannu jetten haa walii faarsinu tole hayyaati na dura beenu jee jaarsi jette yaaboo yaa kan kaayaan jirmaa jette yaa kan baasaan ilmaa abbaan biraa dulloomnaan handeen daaraa dheedde jette isaa daaraa keessa cofoloo godheechiisu galte edaa waliif dhaannaan isiin baantu isa kana tuquuf deemti qishnaadha dubbiin tapha fedhuudha intala seen dhoftee je haya faragaan tiyyaan eegi jeen yaa tan moggaan lameen giraabbanii je giraama ka daraja yaa tan moggaan lameen giraabbanii yaa tan keeysi kitaabbanii jedha haati biraa dulloomnaan akka horjoo gubattee hidhii wal bira